Ngunyan, minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras nyato sa Ngunyan, alas 12:14 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indogabus. Aldaw kita Ngunyan nin Biyernes, pizza 29 kan bulan nin Enero taon 2021. Makakaibahan ta nga mahatud kan mga bareta sa pagkaudto ang mga pag-iribata sa luwas. Sa lado technical, sa tuyang kaibahan digdi sa studio, iyo si Kuya Tony Aguilar, ang Chief Technician. Si Aldrin Orlanda, ang Information Officer. Duman sa satuyang transmitter, yaon duman si Engineer Lindon Toralio, asin man si Jimmy Guanzon. Ako man po ang sa indong makakaibahan sa pagatud kan mga bareta, ini po si Gloria Prestado Bungaes. Headlines kita kan na mga bareta sa lado lokal. Mga paratsenda sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur, pigtawanan nin livelihood assistance grant. Mga vendors asin man mga parasisira sa Banwaan kan Buhi asin man Tinambak, Camarines Sur, nakaresibinin cash assistance haliman sa livelihood assistance grant kan DSWD. Lolo ginadan mientras na pasiringon sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur sa iyang tanuman. Suspect sa pambabadil gadan sa Sorsogon, dakop sa hot pursuit operation. Para tukdo sa nahali man sa probinsya kan Albay, laog sa final list kan DepEd TV National Broadcaster sa Pilipinas. Plant program kan Department of Agriculture nagpapadagos duman sa probinsya kan Camarines Norte. Lokal na gobyerno kan Banwaan kan San Jose, Camarines Sur, pig-insistir na mayo na kwartang hali sa lokal na gobyerno an sa indang ipinagtao. LGU compound kan Sipukot, Camarines Sur, pig sa iraruman sa 14 aldaw na total lockdown. Tulong drug pusher gadan sa pinaggibong drug buy-bust operation kan mga autoridad. Ngunyan, headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagkakapirang probinsya ibabalik sa GCQ, sabi kan Malacanang. mawawaraanin bisa kung papahalo yun pagbabakuna sa Pebrero. Dapat
Maricas, sabi ni Doke. AstraZeneca pigtawan nanin AUA kan FDA. 60,000 na OFWs uminatras sa pagpuli sa Pilipinas matapos mabakunahan. Mga simbahan pwedeng magamiton na COVID vaccination center, sabi man kan CBCP. US PHL Mutual Defense Treaty pinagtibay sa Biden administration. Locsin naka-quarantine. Intel chip kan AFP pinaghali ni Lorenzana sa NPA list. Pagpapalawig kan termino kan PNP chip bakong okay kisinas. Pandemya malalampasan sa tabang kan bayanihan, sabi man ni Bongo. Peking bulong sa high blood naglalakop. ABS-CBN franchise sa masunod na kongreso na sana, sabi Kansulon. Pamilya Dasera pigkontra an medico legal reform. Yan po, nagkakapira sana sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. An bareta sa pagkaudto na sa indong naantabayanan. Inihatod sa indo sa karahayan buot ni Honorable Losi Buena, Municipal Councilor kan Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Asin man ni Sir Olimpio Jun de Lima Dininya and family kan Estados Unidos de America na may residensya sa Santa Elena, Baras, Nabwa, Camarines Sur. Ngunyan sa detalyes tulos kita kan mga bareta sa lado lokal. Pigtawanan in cash grant ana 144 mga paratsenda duman sa Banwaan kan Buhi, Camarines Sur, kasuod mga aldaw sa iraruman kan Sustainable Livelihood Program SLP kan Departamento kana Social Welfare and Development DSWD. Ang programang ini sarong partnership sa pag-ultanan kan DSWD Field Office 5 asin man kan lokal na gobyerno kan Banwaan kan Buhi, Camarines Sur sa pamamayo ni Mayor Margie Moran Aguinilio. Katabang man sa programa ang Municipal Social Welfare and Development Office asin Public Employment Service Office. An SLP ini sarong programa kana gobyerno na mayor na katuyuhan maihawas ang kalidad kan buhay kan mga benepisyaryo sa paagi kan pagpapauswag kan sa indang mga negosyo asin man pangkabuhayan. An 144 napili na benepisyaryo hali sa sektor kan mga paratsenda duman sa Banwaan kan Buhi. Pigtawanan prioridad ang mga paratsenda na dati na subuot na nag-apply sa dai nadagos na Dole Livelihood Program kan nakalihis na taon. Mientras tanto, kung duman sa Banwaan kan San Jose, Camarines Sur, ang mga locally stranded individuals ang pigtawan in tig 15,000 pesos. Mga paratsenda vendors man sa Banwaan kan Buhi ang napiling pigtawanan kan livelihood assistance grant sa irarom kan Sustainable Livelihood Program kan Department of Social Welfare and Development. Nasa 144 mga vendors ang nabiyayaan kan cash grant na pinagatawanan nin prioridad kan lokal na gobyerno na dai subuot nag-apply sa dai nadagos o dati na subuot na nag-apply sa dai man nadagos
na Dole Livelihood Program kan nakalihis na taon. Sa banwaan man kan tinambak Camarines Sur an mga parasisira an naging benepisyaryo kan lag kan DSWD. Duman sa banwaan kan Karamuan 39 an benepisyaryo, 30 duman sa Garchet Torina, 42 sa Lagunoy, 13 sa Siruma, 20 man sa Presentasyon, 14 sa Banuan kan Kabusaw, 62 sa Calabanga, 19 sa Dilgallego, 10 sa Gainsa, 48 sa Goa, 255 digdi sa syudad kan Iriga. 165 man duman sa Libmanan, 37 sa Lupi, 64 sa Banuan kan Nabua, Camarines Sur, 529 sa syudad kan Naga, 104 sa Pasakaw, 68 sa Banuan kan Pili, 44 sa Ragay asin 130 sa Banuan kan Sipukot, Camarines Sur. Mientras tantong an 184 benepisyaryo hali sa Milaor, Magaraw, Gainsa, Bumbon asin man Kamaligan na may kabilugan na kantidad na abuton sa 608,134 pesos ang nakaresibi kan sinambitan ng ayuda. Ngunyan sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal. Paabutan tanin maray na udto ang mga nagaantabay sa satuya sa paagi kan Facebook Live kan RPNDCKI. Ana sa kuyang masugid na parantabay si sa kuyang tugang dyan sa Pasig City, si Benos Prestado Bungais Salba. Siringman si Manoy Idi Bungais Ibatan na yaon man ini duman sa Metro Manila pero taga San Antonio, Banuan kan Buhi, Camarines Sur. Siringman si Vincent Albay Salba an agum kan sa kuyang tugang, yaon man duman sa Metro Manila, alagad taga Negros Occidental. Maray na udto sa Indugabos. Sa iba pang detalyes kita kan mga bareta sa lado lokal, nadakop man giraray kan mga autoridad sa pinagkondusir na hot pursuit operation ang suspect sa pambabadil gadan sa barangay Sumalot kan Banuanin Kasiguran, Sorsogon, Kasuudma. Ang suspect ini pinagbistong si Roberto Lutong Hapin na duminulag matapos na badilon sa payo ang biktimang si Edwin Estabilio na dagos man na binawianin buhay. Sa laog sananin 10 minutos nagdurar ang hot pursuit operation kan PNP sa suspect na nasa kustodiya na kunyan kan Kasiguran Municipal Police Station para man sa magkakanigong disposisyon. Sarong kalibre 45 pistol man ang na-recover kan mga autoridad sa sinambitan ng suspect. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan mga barata, labi-labi man ang pasasalamat kan sarong paratukdo duman sa probinsya kan Albay matapos na makabali ini sa final list kan DepEd TV National Broadcaster sa Pilipinas na makakapagtukdo sa pagpapadagos na distance learning ngunyan na COVID-19 crisis. Sigon kay Francisco
Alamares Jr. residente kan Bakakay Albay asin para tukdo sa Tabaco National High School out of 4,000 na teachers nationwide. Taro subuot siya sa 200 na teachers na napili para magamit kada DepEd sa mas mahiwas na pagtutukdo gamit an manlain-lain na darakulang TV networks sa Pilipinas. An mayor na katuyuhan kay ni na mas mahiwas an maabot na pagtutukdo na daina kaipuhan pa an face-to-face interaction. Sigon sa 29 anyos na paratukdo bilang representante kan Bicol, an nakatalaan kaining itukdo iyo an physical education na subject na mapuon na sa masunod na simana bulanin Pebrero hasta bulanin Hunyo. Dugang paman kaini natawanan man siya nin pagbisto sa regular na sesyon kan sangguniang panlalawigan kan probinsya kan Albay kasuudma kung babalikan 5 sa rehiyon kan Bicol and napili kan DepEd. Nagpapadagos sa probinsya kan Camarines Norte ana plant program kan Department of Agriculture DA na an mayor na katoyohan kay ni mapalangkaw an kalidad asinman production rate kan mga paratanom sa kada banwaan o kana sa indang mga pananom. Nakipag-koordinar man ka nakaaging aldaw ang sinambitan ng departamento sa lokal na gobyerno kan Jose Panganiban para man sa isa sa gibong high value o high value crops development program. Nagdistribuer ka nakaaging Martes ang Municipal Agriculture Office sa pangingenot ni Mr. Rolando Bicaldo, Municipal Agriculture Officer kan sinambitan ng LGU, asinman si Janet Bilen, Coordinator an man lain-lain na garden tools kaibaan mga banhi arog na sana kan talong sitaw asinman okra sa mga paratanom kan Jose Panganiban. Kabali sa mga benepisyaryo na mga miyembro kan Commercial Vegetable Growers Association hali sa Barangay San Martin, San Pedro, San Isidro, San Rafael, Tamisan, Santa Rosa Sur, Bagong Bayan, San Jose, asinman Santa Cruz. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan mga bareta, paabutan tamanin maray na udto si Ma'am Kyla Ray na nag-aantabay man sa mga oras na ini. Piglinaw kan lokal na gobyerno kan banwaan kan San Jose, Camarines Sur na bakong hali sa sadiri nindang bulsa o pundo an ipinagtaong kwarta para sa 31 locally stranded individuals LSI kundi hali ini sa Department of Social Welfare and Development DSWD sa irarom kan programang Livelihood Assistance Grant. Sigon ki Municipal Administrator Ed Pisimo, maski piso, mayong pigluwas an LGU para man sa pagtaonin 15,000 de pesos. Sa mga napiling LSI na nag-agi sa magkakanigong evaluation, antes man natawanan kan sinambitan ng ayuda. Bako man kaya gabos na LSI kwalipikadong matawanan
ninhulitan nagkapira sa mga puminuli may sadiring negosyo. May abroad na kapamilya na nagtatrabaho duman sa ibang nasyon, mientras nan iba man, dati nang nakaresibinin financial assistance haliman sa lokal na gobyerno asinman sa provincial government. At mga LSI na nakaresibi gabos na waraanin hanap buhay asinman trabaho, ninhuli sa pandemya asin dai naa o dai man na abutan nin anuman na tabang pinansyal haliman sa gobyerno. Paabutan taman pala nin happy birthday si Kathleen May Lagatik Barce. Sabi ni mama mo, more birthdays to come. Nagbabati sa iya, iyo si Ate Nancy Lagatik. Asin man ang sa iyang mga tugang na lalaki asin man babae. Happy birthday sa imo Kathleen May Barce. Kunyan sa iba pang detalyes kita kan mga bareta sa lado lokal. Pig sa irarom sa 14 aldaw na total lockdown poon kasuudma Enero 28 taon 2021. An bilog na compound kan lokal na gobyerno kan Banuan kan Sipukot, Camarines Sur. Huli man sa pagpositibo sa COVID-19 kan tulong mga empleyado. Ipinahayag ni Mayor Tam Bocago na naulakitan ang duwa pang empleyado kan enot nang nagpositibo sa assessor's office. Tanganing malikayan na may maulakitan pa sa ibang opisina. Pinasunod na sana ang work from home scheme mientras na ang iba naka-skeletal force. Mayong transaksyon sa publiko an anuman na opisina, alagad pigtawan na nindoon ni Bocago na pwede serman na magpasiring sa opisina an empleyado kung may dapat na asikasuhon. Itinaong halimbawa kan alkalde an sa iyang sadiri na magpasiring sa opisina para man sa dokumento sa sweldo kan mga empleyado. Sa Pebrero 11 ang pinaglalauman na pagbabalik normal kan operasyon, alagad pwede man na maging amay kung mayo man na magpositibo na close contact sigon pa sa alkalde. Ngunyan sa iba pang detalyes kita kan mga bareta sa lado lokal. Nagadan na tulo subuot na notorious na drug pusher matapos man na maglaban sa sarong drug buy bust operation sa magkakasuhay na lugar sa probinsya. Tamaan kan bala sa manlain-lain na parte kan lawas ang sospek na pinagbistong si Sandy Camacho Encinares. Nasa tamang edad may agum asin residente kan Barangay San Juan sa Banuan kan Pili, Camarines Sur. Sa Purok 7A Barangay Bagong Bayan, Paracali, Camarines Norte. Sa report, alas 2:50 ninma umagahon kasuudma, pinaglatag kan mga pulis ang drug buy bust operation kontra sa suspect. Makalihis na magkaabutan kada droga asin man na kan kukuahon na aarestuhon ang suspect. Bigla na sa nasubuot na buminunot inikan sa iyang badil kaya marikas siyang pinaputukan kad mga operatiba
natulos kaining ikinagadan. Nakuasa sa iya ang kalibre 38 badil asin na nagkakapirang sachet kan shabu. Alas 4:50 manin pagkahapon ka nakaaging Miyerkules, gadan ang duwang tulak na sinda Ronald Arago, 32 anyos, asin Bartolome Lawasen, 33 anyos, matapos man subuot na makipagbadilan sa mga pulis sa barangay Gaungan sa Banuan kan Sipokot, Camarines Sur. Nabawi man sa Saindaki Arago, asin man Lawasin ang sarong kalibre 38, 12 gauge shotgun asin tulong sachet kan shabu na nagkakantidad nin 20,000 de pesos. Mientras tanto, gadana kan madukayan ang sarong 70 anyos na paratanom matapos mana pagbabadilon mientras na pasiringon sa iyang tanuman na sa bukid sa barangay Tambo sa Banuan kan Buhi, Camarines Sur kanakaaging pagkabanggi. Duwang tama kan bala sa lawas ang tuminapos sa buhay kan biktima na pinagbistong si Patrocinio Coya Infante, residente ka na barangay Kabatuan. Sa report, aga pa sana naghali na ang biktima tanganing magtanom sa iyang tanuman. Mientras na naglalakaw, bigla na sana subuot na suminulpot ana daipa nabibistong sospek asin tulos na pinagbabadil ang sinambitan ng biktima. Mientras tanto, gada naman kan madukayan ang sarong daipaman nabibistadong lalaki sa Camarines Sur. Sigon ki Police Staff Sergeant Juna Isplana, tagapagtaram kan Sangay Municipal Police Station, sinabi ka ini na nahiling kan sarong kagawad kan sangguniang kabataan na pinagbistong si Jim Dacuba, 21 anyos, ana mayo ng buhay na biktima na naglalataw-lataw sa kadagatan na sakop kan na Sangay, Camarines Sur. Base man sa inisyal na investigasyon kan mga autoridad, napag-aramad na tulos man na i-report sa mga autoridad ang insidente kung sain tulos man ang mga ining nagresponde sa sinambitan ng lugar. Sigon ki Isplana kan madukayan ang biktima na naaagnas na ini kon kaya inian na dai na pinaimbalsamar asin tulos na sanang pinaglubong. Mientras tantong nangangapudan man si Isplana sa publiko na tulos na magkontak sa saindang hipatura, ana si isay man na may nawawarang kapamilya para man sa verifikasyon kan nadukayan nagadan. Sangon yan, nagpapadagos pa man giraray ang pinagigibong investigasyon kan mga autoridad mapadapit man sa sinambitan ng insidente. Tanganing masyerto ana posibleng pagkakabistuhan kan sinambitan ng biktima. Mientras tanto, sa ultimong detalyes kita kan mga barata sa lado lokal, nagpahayag ni na pasasalamat si Alkalde Fernando Simbulan sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur sa inaugurasyon kan sa indang bagong slaughterhouse. Iniman ang naging pahayag kan sinambitan ng alkalde in connection kan napapanahon na proyekto na pinag-inauguraran kasudma na inatendiran pa kan mga haralangkaw na opisyal kan National Meat Inspection Service sa pamamayo ni Regional Director Alex Templo Nuevo. Sigon sa alkalde, tamang-tama ang bagong bunuan nin huli sa naglalakop na ASF asin man kaipuhan na masyerto
ana malinig na karne kan mga namamanwaan. Apwera pa sa dugang na income na makukuaman hali sa sinambitan ng proyekto. Nagpapasalamat man ang alkalde huli sa suporta ka National Meat Inspection Service NMIS na maski inabot nin pirang taon, alagad na tapos man giraray ang sobra sa 10,000 de pesos o 10 milyones de pesos na proyekto sa Sitio Binuyuan sa may Barangay Santo Domingo sa sinambitan ng Banwaan. Sa ibong nalado, ipinahayag man ni Dr. o Direktor Alex Templo Nuevo na saro sa indang mayor na programa ngunyan, iyon pagtaunin pondo sa mga banwaan tanganing magkaigwa ni state of the art o modernong slaughterhouse. Tig-kumpirmar kan direktor na ang pinatindog sa banwaan kan Nabwa, kabaing man ini kan slaughterhouse digdi sa syudad kan Iriga na AA. Kasabay kan pagsabi na may mga pinjente sindang proyekto huli man sa pandemya arog kan bunuan sa banwaan kan buhi bula asin man bato na anas digdi sa Rinconada area. Oras niya to sa gunyan, alas 12:45 nin pagkaudto. Mabuelta kita pagkalis na kan mga pagirumdum. This time check is brought to you by Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Irigas City. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigas City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. This time check is brought to you by Mr. and Mrs. Olimpio June Dininia and Family. Ang oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. Ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. Ang 969 Yashaw Enterprises. Sinda nag-oopresir nin pinakabaratong presyo sana. Arugan mga minasunod, kompletong school supply, tools, electrical supply, kitchenware, glassware, cosmetic, toys, party needs. Asin man lain na klase nin appliances. Kaya sa gabos nindong pangangaipo, madya na, pasyaran ang 969 Yashaw Enterprises. Wholesaler and retailer. Sigurado, barato, garantisado pa ang 969 Yashaw Enterprises. Inipagsasadiri kan mabuot na si Mr. Charlie P. Cheng. Makukua sa Highway 1, Barangay San Roque, Ciudad nin Iriga. Alis na ako. Ang face mask at shield, dala mo? Oo. Ang alcohol, Kailangan pa ba yun? pag nagkasakit ka, apektado lahat. Ikaw, ako, anak mo. Disiplina lang ngayong pandemya. Marami pa rin nagkakasakit. Disiplina ay isa-isip. Sundin ang minimum health standards. Maghugas ng kamay at magsuot po tayo ng face mask at shield. Papa, yung alcohol mo. Ako po si Paulo Bediones. Para sa pamilya, pairalin ang disiplina. This message is brought to you by the Department of Interior and Local Government. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako'y nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Pangako sa pag-iingat buhay. Iniibig ko ang aking pamilya. Sila ang rason ng aking paghahanap buhay. Kaya hindi ako magiging pabaya. At sa aking pagbabalik trabaho, Iingatan ko ang aking sarili. Magsusuot ng mask. maghuhugas lagi ng kamay. Pananatilihin ang distansya sa ibang tao. Ito ang ambag ko
Pasko. Para sa sarili, Para sa pamilya. para sa bayan. Para sa ating bukas. Ingat buhay para sa hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Iwas COVID-19 tip. Mag-face mask at mag-face shield. Mag-social distancing. Maghugas ng kamay. Lagi. Ito si Secretary Carlo Nograles ng Task Force Zero Hunger. Dito sa ating bayan, milyon-milyon ang nagugutom. Maraming bata ang kulang sa nutrisyon, lalo na ngayong may pandemya. Para maagapan ito, nagsama-sama ang pamahalaan at ang pribadong sektor sa kilusang Pilipinas kontra Gutom. Lahat kasali, lahat kasalo. Para malaman kung paano makaambag at tumulong, pumunta lang sa laginghanda.gov.ph/Pilipinas kontra Gutom. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa ganyan, alas 12:49 nin pagkaudto. Paabutan tamanin maray na udto ang mga masusugid tang paraan tabay. Si Kuya Maki Silvestre dyan sa Banwaan kan Bula Camarines Sur na kaparehas taman an sa iyang propesyon. Siringman si Ate Nancy Ibarientos Lagatik dyan sa Barangay San Antonio, Syudad nin Iriga. Ngunyan, detalyes na kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Pigkompermar kasuodma ni Presidential Spokesperson Harry Roque na may mga probinsya na nasa irarum kan Modified General Community Quarantine MGCQ an ibabalik sa mas mahigpit na General Community Quarantine GCQ sa paglaog kan bulanin Pebrero. Maski na habo ni Roque na panginutan ang anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte, sinabi kaini na nag-aandam na ang mga local government units, LGU, para man sa pagpapautob kan mas mahigpit na community quarantine. Sinabi pa ni Roque na daiman gabos na rekomendasyon kan Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, ini ipapautob kan Presidente kaya mas marhay pa na halaton na sana an anunsyo. Pig sabi pa ni Roque na an enot na nafa-report na pabor ang mga mayors sa Metro Manila na matiner pa man sa GCQ nin hulita dai pa man nagbababa ang bilang kan may COVID-19. Nagkaigwanin meeting ang IATF kasuodma para man maresolberan ang pag-apilar na nagkakaperang LGU asin pinaglalauman na magkakaigwanin anunsyo antes pang matapos ang bulan kan Enero. Sa iba pang detalyes kita kan mga bareta, paabutan taman na nag-watching man sa satuyang bareta sa pagkaudto, si Madam Maribek Mandrisa Albius, maray na udtuman po sa saimo. Maawot ni Health Secretary Francisco Duque III na maparikas ang proseso kan vaccination program kan gobyerno na pinaglalauman ngunya na Pebrero nin huli sa paghadit na mawaraan ini nin bisa kon na pahahaloyon ini. Sinabi ni Duque na ang pagkakaigwasa na nin Shell Life kan mga bakuna kan hasta anom na bulan asinan pagiging sensitibo kaini sa temperatura kaya pwedeng mawaraan na ini nin bisa kon haloy ang proseso sa pagpapabakuna. Pwede ser subuot na mag-abot sa 85 o 85 bilyon de pesos na pundo para sa COVID-19 vaccine na masasayang kung mawawaraan ang mga ini nin bisa nin huliman sa salang pamamaagi sa storage asin man paghaloy
sa distribusyon. Pangenot na pigigirumdom ang shipment storage pag-abot kan bakuna pagkakaigwa kan national asin man regional hubs an budiga asin kon papano ibabiyahe an mga ini. Enot ng pigsabi ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvis Jr. na sarong milyon na dosis kan bakuna an maabot sa nasyon sa Pebrero bilang sinyal kan pagpupuon kan vaccination program. Maghahalian mga bakuna sa mga manufacturers na AstraZeneca, Pfizer, asin man Sinovac. Pigtawanan nanin na Food and Drug Administration FDA nin Emergency Use Authorization EUA an AstraZeneca para man sa paggamit sa nasyon kan COVID-19 vaccines. Sigon kay FDA Director General Eric Domingo na sigon sa mga datos, mas lamang ang benepisyo sa sinambitan ng bakuna kumpara sa peligrong pwedeng idadara kaini. Sa enot na dose may 70% efficacy rate ang AstraZeneca. Asin halangkaw o malangkaw pa subuot ang bisa kaini sa panduang dose depende man sa length of time kung nuarin ini itatao. Pwede sir subuot na itudok ang bakuna sa pag-ultanan kan 4 hasta 12 simana sa mga individual na may edad 18 anyos pataas. Sa kaibong kaini, padagos pa man ang maigpit na pagmumonitor kan FDA sa mga mababakunahan. Enot nang nagpahayag ang AstraZeneca na may 90% efficacy rate ini sa pigsagibong human trials antes pa ang ginibong evaluation kan FDA Philippines. Nakasurat naman na very mild and adverse effect kan British made vaccine. Arog na sana kan pagkukulog sa injection site o parte kan lawas na pinagtudukan asin man pagkaribong na mga normal na side effect. Piglinaw man ni Domingo na bakong go signal ang EUA para bakalon asin ipabakal sa publiko ang bakuna kan AstraZeneca. Uminabot sa 60,000 na overseas Filipino workers ang uminatras sa planong pagpuli sa Pilipinas matapos man na babakunahan. Sinabi ni Labor Secretary Silvestre Bilio III na puon na magpuon ang pandemya nin huli sa COVID-19. Nasa 500,000 na Pilipino ang nagmawot na magpuli kan nasyon nin huli sa nawaraan man kan trabaho. Alagad uminabot na subuot sa 60,000 ang uminatras nin hulita na bakunahan na sinda kontra sa COVID-19. Apwera pa subuot sa sinambitan ng bilang ang mga frontliners sa England asin man Germany na enot ng natawanan kan bakuna. Abuton sa 400,000 na OFW na ana buminalik sa nasyon puon man ka na magkaigwa nin pandemya. Ultimong detalyes na kita kan mga barata sa lado nasyonal. Ipiga paubaya na sana sa masunod na kongreso ana pag-uurulay sa isyu kan prangkesa kan ABS-CBN
sigon ki House Committee on Legislative Franchises, Chair Franz Alvarez. Nangangahulugan sana ang pahayag ni Alvarez na sa masunod ng administrasyon na pwedeng buhayon liwat ang franchise renewal kan ABS-CBN asin bako sa irarom kan liderato ni Presidente Rodrigo Duterte. Kan nakalihis na simana nagsunad sa kamaranin parehas na resolusyon si Deputy Speaker Vilma Santos Recto tanganing tawananin 25 taon na prangkesa ang sinambitan ng broadcast network mientras na si Senate President Vicente Soto III sa Senado. Ana proponidong ley ni Recto piga tao sa House Committee on Legislative Franchises. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa pagkaudto. Ngunya na aldaw ni na Biyernes sa aga mayo kitang laog. Mabuelta ako sa Lunes. Ana bareta sa pagkaudto na sa indong naantabayanan. Ini pinaghatod sa Indo sa karahayan buot ni Honorable Lucy Buena, Municipal Councilor kan Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Siring man ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabwa, Camarines Sur. Asin man ni Sir Olimpio Jun de Lima de Niña and Family kan Estados Unidos de America na may residensya sa Santa Elena Baras, Nabwa, Camarines Sur. Nakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio. Si Kuya Tony Aguilar ang satuyang chief technician. Si Aldrin Orlanda ang satuyang information officer. Si Engineer Lindon Torralio sa transmitter asin man si Jimmy Guanzon. Ako man po ang sa indong nakaibahan sa pagatud kan mga bareta sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Diyos mabalos, salamat kan sa indong pag-antabay. Antabayanan an masurunod bang programa digdi sa na yan sa RPN DCKI